Baik, tanpa kita berlama-lama lagi nih ya. Kalau pengantin mah nggak mau lama-lama, ingin segera kawinin aja udah ya, Bang, ya. Kita tampilkan dari peserta 01 dari Sanggar Rumah Joglo. Tepuk tangan yang meriah untuk Sanggar Rumah Joglo. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita melangkahkan ke pelaminan, marilah kita berdoa agar setiap langkah kita diridhoi Allah Subhanahu wa taala. Allahumma salli wa sallim. Allahumma salli wa sallim wa zid wa azim wa an'im wa tafaddal wa barik bijalalika wa kamalika ala zayni ibadika wa ashrafi عبادك أسعد الأعراب والعجم وإلى طيبة والحرم وترجع لسان القيام والبم والحلم والحكم والحكم أبي القاسم سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم زده الشرف يا رب، زده الشرف يا رب، زده الشرف يا رب، يا رب وكراما وتعظيما ورفعة ومحابة وذرا. ورضي الله تبارك وتعالى عن ذوي الفخر العلي والقدر الجليل ساداتنا وأئمتنا وموالينا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية الصحابة وقرابة رسول الله صلى الله عليه وعليهم أجمعين والحمد لله رب العالمين. Dapat yang gaya kan kalau normal kan 45, gue dapet separuh. Nah, ikut. Bang, berhenti, Bang, berhenti, Bang. Waduh, waduh, ada apaan nih pagi-pagi udah kedumbrang, kedumbreng di kampungan orang? Emang abang kagak tahu juragan saya lagi punya acara? Bang, rumah gedongan rumahnya Belanda, pagernya kawat ya nggak besi. Nih abang ame rombongan datang dari mana mau kemana lewat kampung sini kudu permisi. Oh, jadi kalau masuk kampung sini kudu permisi sama abang. Lah iya, Bang. Oh, ini kampung abang yang punya. Bukan sih, Bang Delam yang punya. Masya Allah. Bang, maafin aye dan berserta rombongan kalau kedatangan aye kurang berkenan di hati saudara-saudara. Awal mulai kata yang baik aye ucapin assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, orang tua umpama keramat kalau ngomong sama dia jangan pernah nyakitin hati. Bang, aye sama rombongan datang dengan segala hormat, tolong diterima dengan sepenuh hati. Oh, jadi abang kemari lantaran udah niat. Bang, kalau urusan niat Bang Pitung dari beduk subuh sampai beduk robek dia udah niat datang kemari. Waduh, bukan main. Bang, kalau makan buah kenari jangan ditelan sama biji-bijinya. Betul. Kalau Bang Pitung udah niat datang kemari, saya pengen tahu apa maksud dan tujuannya. Astagfirullahaladzim. Jadi abang belum dikasih tahu apa kedatangan Bang Pitung datang kemari. Lah belum, Bang, apa mau ngantri sembako di sini? Ya Allah, kagak mungkin, Bang. Bang Pitung udah rapi begini, udah ganteng begini, kagak mungkin dia datang sini ngantri sembako. Bang, ada siang, ada malam, ada rembulan, yang pastinya ada matahari. Kalau bukan lantaran Po Aisyah yang duduk di dalam, kagak bakalan nih hari Bang Pitung datang kemari. Oh, jadi Bang Pitung kemari lantaran Po Aisyah. Betul, Bang. Lah kalau lantaran nenek-nenek mau? Buat abang aja deh. Tuh, iya. Bang, percuma abang beli lemari tapi sayang kagak ada kuncinya. Percuma abang sama rombongan nih datang kemari tapi sayang Po Aisyah udah punya. Ya Allah, Po Aisyah udah punya. Lanjut, Bang. Bang, barusan ayah dibisikin ame Bang Pitung cerucuk kuburan Cina, kuburan Islam, biar ayah yang ngajuin. Biar kata Po Aisyah udah gak punya, Bang Pitung berserta rombongannya tetep dia mau jadiin. Oh, jadi mau dijadiin juga? Betul, Bang. Bang, mendingan abang minum air dingin daripada abang minum air tempayan. Lebih baik abang punya maksud abang urungin daripada hajat abang gak kesampaian. Bang, ibarat baju udah kepalang basah, masak nasi udah jadi bubur. Biar kata ayah sama rombongan mati kepalang tanah, setapak kagak bakal ayah mundur. Oh, jadi abang kagak mau mundur juga? Gimana ayah mau mundur, Bang, di belakang rombongan besan? Oh iya. Bang, ikan bertutuk matinya ditusuk. Ikan bertutuk mati ditusuk, masaknya di dalam kuali. Pak, saya punya palang pintu kagak bakal izinin abang masuk sebelum dipenuhi dulu persyaratannya. Oh, jadi persyaratan yang pertama kudu hadepin palang pintu, Bang. Ya, hadepin palang pintu, Oh, Bang. jadi orang Betawi kudu bisa main silat, bisa main pukul agar dia bisa mempertahankan haknya dan menjaga keluarganya, Bang. Nah, itu abang tahu. Ya Allah, Bang, jangan kate palang pintu, palang kretek tadi pagi Bang Pitung gigitin. Kira Kalau ya. emang persyaratannya kudu hadepin palang pintu, sampai di mana Bang Pitung tetap? Oh, jadi mau diturutin juga. Turutin, Bang. Bang, lain dulu, lain sekarang cara orang mencari mantu. Pasang kuping abang biar terang nih, jago Po Aisyah satu persatu. Oh, ini jagoannya. Maju, Bang. Bang, cuma mau bilang, sholat 5 waktu berupa-rupa rakaatnya. Tapi sebelum sholat jangan lupa baca niatnya. Bang, emang ini jurus bukan seberapa, tapi mohon maaf ini jurus belum ada tandingannya. Tuh, Bang, Iya. jagonya Po Aisyah, Bang, bukannya sombong, bukannya takabur, Bang. Ah. Semalam ada dangdut 20 orang mati di depannya. Oh, dia lawan. Dia ketiban calon. Ya Allah, ketiban calon. Loh. Ya, Lu jagoan galak banget, Bang. Tuh. Ya. Iya. Tuh, jangan banyak-banyak, Bang, ntar abang nyontek lagi. Bang, bulan Syawal jatuhnya di bulan Juli, abang jual terpaksa Bang Pitung beli. Musuh pantangan Bang Pitung cari, tapi kalau udah di depan mata Bang Pitung lari. Bintang sawan awan mungkin beribu satu. Berapa banyak abang punya jagoan? Jagoan Bang Pitung yang bakal hadapin satu persatu. Mana jagoan? Bulan Ramadan jangan dihitung, baca rawihnya kudu pelan-pelan. Ayah malu sama keluarga Bang Pitung kalau anak Betawi nggak bisa ngaji sama main pukulan. Ini Bang, jagoannya Bang Pitung, Bang. Bukannya ayah sombong, bukan takabur, Bang. Alhamdulillah selama dia belajar ngaji atau belajar silat, yang namanya dia ngeliat musola kagak, dia kagak bakal takut. Oh, dia yang jagain kali. Ini dan kotak amal. Maling dia berarti. Iya. Tuh, tuh, jurusnya tuh. Tuh. Gimana, Bang? Masih ada lagi? Gak ada. Maju. Ini, Bang, kecil, Bang. Iya. Eh, kemarin mah gede, cuman ciut. Kejauhan dari. Jadi abang yang ngalang-ngalangin Bang Pitung buat duduk di bangku pelaminan. Oh iya jelas. Bang, asal abang tahu, Bang, ya, saya biar kaki kecil bisa jalan di atas air. Oh, lantaran abang sakti. Airnya semati kaki. Bang, mohon maaf sebelumnya. Aye urusan berkelahi bukannya ngomong sombong apalagi takabur. Terus? Kemarin aye di Jakarta Timur dikeroyok 20 orang, aye kagak lari. Oh, abang lawan. Lari, Bang. Bang Tiga. Boleh namanya. Bang, rumah joglo bukan sembarang joglo. Rumah joglo banyak tiangnya. Bang, kenalin nih aye jago bukan sembarang jago. Aye jago belum ada tandingannya. Oh, jadi abang belum ada tandingannya. Betul. Bang, emang benar rumah joglo banyak tiangnya. Tapi sayang yang punya hatinya dengki. Lantas, Kalau emang abang dari dulu sampai sekarang belum ada tandingannya, aye ini hari aye kalah sama abang, aye berhenti jadi laki-laki. Ya Allah, ente mau jadi apa? Mau jadi bonge, Bang. Astagfirullahaladzim. Sebel. Bang, sekarang gini aja, Bang, nggak usah lama-lama. Pesan orang Betawi, silaturahmi bukan hanya di hari Lebaran. Betul. Kalau bisa setiap hari udah udah sadar. Ini hari menang kalah nggak masalah jadi ukuran, udah jalin tali persaudaraan. Oh, maksudnya abang nih hari ngajak damai. Damai aja. Daripada capek-capek. Oh, dia ngajakin damai, dia damai. Iya. Wah, abang dibohongin. Iya. Buset, Bang Delang. Bang Delang dibohongin. Kacau juga dah. Orang dah. Bang ngomong kayak syukuran. Tadinya, Bang. Iya. Cuma lagi liburan ini kita tarik Oh, aja. iya. Tuh, lihat. Tadi pagi makan kroto sama jangkrik. Wah, kacau jadinya. Iya, tuh. Iya. Nih kalau jagoan abang kalah, abang pulang nih. Yo, kagak bakal, Bang. Yang pasti jagoan Bang Pitung menang. Tuh. Iya. Iya. Tuh, Iya. lihat. Bonge diadu. Iya, bonge. Tadinya ditamrin, Nah, udah diusir. iya. Sekarang bolong lagi. Iya. Tuh, jangan Bang Pitung tuh. Tuh, lihat goloknya, Bang. Waduh, dia main golek. Nah, golok. Gua kirain golek. Golok. Tuh. Golok aja dia puter, Bang. Tuh. Gimana emaknya di rumah? Kemarin bini ya puter-puter. Iya. Iya. Menangin dah. Iya. Kasih tahu jurus yang ane ajarin. Oh, jurus silat. Mindahin kotak amal. Paling lagi aja. Iya. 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 Keroyok. Buntrok. Oke. Masuk angin kali. Nih kalau jagoan abang kalah pulang nih. Jagoan abang lagi dikeroyok nih. Yang pastinya dia menang nih, Bang. Tuh. Kasih tahu kudu menang nih. Tuh. Baru dikeroyok. Iya. Eh. Eh. Iya. Waduh. Udah bang. Iya. Salah bocah Agus nih. Iya. Orang lagi nyapu kita bawa aja tadi. Pepe. Iya, lagi nyapu kita bawa aja tadi. Nggak ada orang. Ya Allah. Bang, jadi gimana, Bang? Roman-romannya jagoan abang udah pada ngejoprak dah kayak kembang jambu. Apa yang Roman udah boleh masuk? Lantar dulu, Bang, main masuk-masuk aja kayak banjir kiriman. Masih ada syarat yang kedua, Bang. Oh, masih ada syaratnya, Bang. Tolong Bang, masih sebutin, ada, Bang. Bang, orang itu pasti diuji. Artinya kudu disabarin. Bertahun-tahun anak asapiah pada bisa ngaji lagu sikenya tolong abang bawa. Oh, jadi syarat yang kedua orang Betawi kudu bisa ngaji lagu sike, Bang. Ya harus, Bang. Oh, jadi orang Betawi kudu bisa ngaji agar dia bisa. Mengajarkan anak istrinya ke jalan yang diridhoi oleh Allah, Bang. Nah itu abang tahu. Wah, Bang, kalau urusan ngaji bukannya aye sombong, bukannya takabur. Kampungannya Bang Pitung, tempatnya kiai, tempatnya ulama, tempatnya kori. Bang Pitung pernah 3 hari 3 malam kagak keluar dalam masjid, ya Bang ya. Oh dia belajar ngaji. Dia kekunci, baca doanya kepanjangan. Bang, kalau ngaji kudu dipakai, jangan cuma abang dengerin. Hari bakal dibawain. Ya man lahu fil baraya man Cukup Bang, kalau abang mau tahu terusannya datang aja ke sanggar tiap malam Senin sampai malam Jumat Bang. Oh belajar ngaji? Ngaduk dodol, ya ngaji lah Bang. Jadi gimana Bang? Syarat yang pertama udah dipenuhin, syarat yang kedua udah dijalanin. Apa ayah sama Romo udah boleh masuk? Cukup dah Bang. Abang silat, abang jago, licin, abang baca sike, saya bikin bulu kuduk saya pada merinding. Saya cuma bisa bilang keluarga, bangga bukan sebuah orang bangga, buah kue di saya palapin. Bangga bukan sekedar mangga, calon mantu yang begini yang keluarga harap-harapin. Bang, kue putu matanya tusuk, dinya jauh di Keramat Jati. Pengantin sama orang tuanya saya persilakan masuk, saya terima dengan senang hati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari Sanggar Betawi Rumah Joglo, Kelurahan Joglo, Kecamatan Kembangan, Jakarta Barat. Semoga palang pintu kami bukan sekedar tontonan, tapi sebagai tuntunan. Kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yang sebelah sini, sebelah kanan, keduanya sebelah kanan. Ya, berikan tepuk tangan yang meriah untuk Sanggar Betawi Rumah Joglo. Luar biasa. Ya, ini pengantinnya tetap di atas aja ya. Ya, boleh, turun dulu. Nah, itu buah-buahannya itu jangan dibawa itu. Ya, pengantinnya duduk. Kasih kursi. Lah, pengantin ini 6 jam sini Bang, duduk. Ya, bangkunya atas kali satu nih pengantin nih. Pengantin udah gerah juga lumayan itu. Ya, disiapin ya nih yang berikutnya yang akan tampil, disiapin dari Sanggar Kebun Kelapa ya, disiapin ya. Kalau udah siap nanti kita panggil. Nomor 2 apa nanti? Yang 3 ini. Yang 3 kan? Ya, kita sesuai dengan nomor urut saja ya, dengan nomor undian. Kita akan panggilkan untuk peserta palang pintu yang berikutnya dari Sanggar Kebon Kelapa. Tepuk tangan untuk Sanggar Kebon Kelapa. Cek, satu. Jauh itu tahu. Lah ini berarti ini apa ini duda apa? Kelapanya banyak di pondok. Banyak di kebun. Oh iya ini calon mertuanya duda ya. Jadi nggak ada pendampingnya. Kemarin habis cerai katanya. Ya, kalau udah siap, silahkan untuk Sanggar Kebon Kelapa. Sekali lagi tepuk tangan untuk Sanggar Kebon Kelapa. Bang, berhenti. Waduh, ada apa nih bang? Pagi-pagi berisik banget. Bang, kayak gelonggongan, kayak tendane, rute gua ya dipakein dasi. Nih aye kagak mau tahu rombongan datangnya dari mana mau ke mana. Lewat kampung sini kudu permisi. Oh, jadi abang yang punya ini kampung? Iya bang. Abang sebelumnya, aye ngucapin kalau sebelumnya aye ngucapin kalau kedatangan aye yang menyakiti hati saudara-saudara sekalian. Ngucapin assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, orang tua umpama keramat, kalau ngomongnya jangan hati. Ya aye datang sama dengan segala hormat, mohon diterima dengan senang hati. Waduh, oh abang udah ini datang kemari. Bang, aye udah datang niat dari kemari dari beduk subuh. Waduh, jauh banget bang. Bang, kalau kata kampung sini, kalau abang makan buah kenari, jangan ditelen ame biji-bijinya. Nih aye sama rombongan kagak mau tahu nih rombongan datangnya dari mana, mau kemana? Lewat kampung sini kudu permisi. Oh, jadi lewat kampung sini kudu permisi. Iya bang. Bang, kalau abang makan buah kenari jangan ditelen ame biji-bijinya. Ayah ini pengen tahu abang tujuannya kemari. Oh, abang jadi belum tahu tujuan. Belum bang, kali aja abang mau jajan di sini. Lah, bukan main ya. Bang, ada siang, ada malam, ada bulan, ada matahari. Maksud abang? Kalau bukan lantaran poa yang ada di dalam, ini nggak bakalan Bang Pitung datang kemari. Waduh, oh, lantaran poa bang. Lantaran poa bang, Bang Pitung datang kemari. Waduh, oh begini bang. Nggak salah abang beli lemari tapi sayang kagak ada kuncinya. Nggak salah abang datang, abang Bang Pitung datang kemari tapi sayang poa gak ada yang punya. Oh, siapa bang yang punya bang? Nih yang punya. Lah, ini mah tukang cendol di depan. Waduh. Bang, cerucuk kuburan Cina. Kuburan Islam yang ngajiin. Maksudnya apa? Biar kata Bu Aisyah dan yang punya. Ini Bang Pitung yang bakal jadiin. Waduh. Oh, abang masih keras buat jadiin. Bang, yang namanya perempuan mah pantang mundur, maju terus. Kalau kata pepatah Betawi, apa bang? Sering kalah, sering ogah, kalah juga ogah. Ya kan? Oh bang, ikan betutu mati nanti ditusuk dalam kuali kudu masaknya. Nih ayah sama Palang Pitung gak bakalan ngizinin abang masuk sebelum penuh dulu syaratnya. Oh jadi ada syaratnya gimana? Ada bang, bikin KTP aja ada syaratnya. Enggak, iya benar, itu mau bikin KTP. Bang kalau boleh tahu itu syaratnya apa bang? Bang lain lu lain sekarang cari orang mungut mantu. Pasang kuping abang terang-terang nih. Ada dulu jagoan Paisa satu persatu. Oh ini jagoannya? Iya bang. Kelapa buat ditusuk belati, ada perahu lurus jalannya. Nih hari jagoan udah banyak aja jagoan yang mati, ini dia kumpulannya. Waduh, mantap. Nih bang, bukannya sombong, apalagi kita kabur di sekolahan bang ranking 1. Oh dia rajin. Waduh, di 10 soal, alhamdulillah 9 doang yang salah. Ya Allah. Bilang aja. Iya toh. Iya. Waduh, keras batu. Waduh, gimana bang? Bang, jangankan palang pintu, palang kereta dia yang gigitin. Waduh, maksudnya kalau bang? Abang emang maunya begitu, nih hari bakal jadiin. Waduh. Bang, bintang seawan-awan, ayah hitungin berapa banyak jagoan abang yang berapa banyak jagoan abang yang ada di sini. Nih, bang Bintang bakal jadiin. Mana bang? Bang, kenalin. Aki bukan sembarang aki. Artinya bang? Akinya main dikali. Namanya nih Rizky bukan sembarang Rizky. Ntar gedenya jadi Pak Wali. Wah, alhamdulillah, amin. Bang, buruan jangan dihitung. Kalau perlu baca tarawihnya pelan-pelan. Malu sama arwahnya Bang Pitung, nggak bisa ngajar main pelan. Oh, lihat tuh bang, kecil-kecil cabai rawit. Lihat tuh. Ya, yeah, yang bener toh. Nah, iya. Biji apa bang? Waduh, gimana bang? Ada kita dulu. Mana lagi jagoan lu? Jadi abang yang melawan saya. Abang nggak takut sama saya. Abang nggak tahu sama saya ini. Kagak tahu. Abang nggak tahu sama saya. Kagak. Mendingan abang pulang dari sini. Kalau kagak mau pulang, saya kata pulang bang. Kagak mau. Kalau abang mau pulang, saya pulang. Kalau kamu yang pulang, siapa yang main? Aduh. Bang, ayo bukannya sombong ngobrol kita kabur. Kemarin di atas pohon 7 hari 7 malam mereka nggak turun. Orang nggak bisa turun. Bang, bukannya sombong apa kita kabur? 3 hari 3 malam di atas pohon. Oh, abang cari ilmu. Bang, roti buaya kembang kelapa di Betawi buat arak-arakan. Ilmu ayam nggak seberapa. Abang tidak apa. Bang, kalau tiba waktunya johor, cuci tangan, cuci kaki jangan sampai kotor. Di sono abang jagoan tersohor, di sini kaki abang yang bikin gempor. Bang, ini hari kabarnya kata jabaik cerita. Kok kami ame bolang kuku. Ayo, tuh, habisin bang. Guys, awas. Yes. Oh. Oh iya, 1 lawan 2. Ayo bang, menangin bang. Pinggiran bang, pinggiran. Wush. Dadah bang, dadah bang, dadah bang. Ntar mau ulang tahun. Oh gitu. Aduh. Dia malam mau ulang tahun nih. Bang. Iya bang. Bang, gimana bang jagoan abang udah pada kalah? Apa ya rombongan? Ayo boleh pada masuk bang. Waduh, tak dulu bang. Tadi syarat pertama, masih ada syarat kedua bang. Oh jadi syarat kedua bang kalau boleh tahu. Bang, orang tua kudu diuji, sholat 5 waktu kudu ditaatin. Bertahun-tahun anak Asafia belajar ngaji, lagu Sikin pengen tolong ditarikin. Oh jadi kudu bisa ngaji. Wah, bang. Bang, Kalau ngaji kudu dipakai, jangan cuma didengerin. Maksud abang? Kalau abang minta lagu sike, ini hari bakal tarik. Waduh. Alhamdulillah, Alhamdulillahil azizil ghaffar, Alhamdulillahil azizil ghaffar. منور الليل على النهار تبصرا لذوي القلوب، تبصيرة لذوي القلوب والأبصار. Suratan kedua. Masalah berkelahi emang abang ngaji, emang abang ahlinya. Bang, ais keluarganya bisa bilang mangga buah kue ini ay leretin. Ais keluarga bangga bukan sembarang calon yang kayak bang Pitung. Bang. Alan, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari Sanggar Kebun Kelapa Kebayoran Lama Jakarta Selatan. Alhamdulillah hari ini telah meramaikan hajatan ketiga di Universitas Asafiyah yang dibimbing oleh Bang Haji Dailani. Alhamdulillah begitu ramai. Dan kami dari Sanggar Kebun Kelapa mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya dan sambutan-sambutannya. Dan untuk Dewan Juri, terima kasih juga atas kerjasamanya dan atas sambutannya dengan begitu baik. Itu saja yang kami sampaikan dari Kebun Kelapa. Mohon maaf apabila ada kesalahan atau khilafan, baik yang disengaja ataupun yang tidak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dewan Juri yang kami hormatin, nih, mohon maaf, ini pengantin kita kelelahan pingsan. Saya baru tahu perempuan kalau mau kawin pakai pingsan ya, kecapean kali, pakai udung-udung kegedean ya. Ah, Dewan Juri, kalau boleh kita lanjut, saya anggap ini bangku pengantin gak apa-apa ya. Ya, terus yang kedua, itu makanan baru ketemu, tapi ini nggak pengaruh nilai, ya. Pelengkap aja bahwa Betawi punya adat ya, punya budaya gitu ya. Dipahamin ya semua ya, Dewan Juri ya. Jadi pengantin kita pingsan, didadanin lama, ini lagi nyari orang pengantin kan lama. Biar kita lanjut aja ya. Anggap ini ada pengantinnya. Bu Inum punya pengantin, Bu Inum. Ini pengantin aja dah, sini, sini, sini. Nah, ya ini pengantin. Tolong. Nah, iya. Ya, ini pengantinnya nih, udah, ayo, begini aja Pak, Pak, ayo. Udah, sini, Pak, ayo, Pak, naik, Pak, silakan, Pak, ayo. Nah, ini pengantin, ya. Pengantinnya umurnya baru 17 tahun. Lanjut, Bang Palin, Bang Palin, lanjut, Bang. Bang, lanjut, Bang. Sudah, Pak, sudah aja, Pak. Nggak apa-apa, ntar bagi dua bayarannya. Baik, ya. Dulu, Bang. Mohon maaf untuk perias pengantin ibu apa? Ibu Ana, tolong Ibu Ana ditunggu di belakang panggung. Lihat Ibu Ana, Ibu Ana ditunggu di belakang panggung. Ini ada pemeran pengganti. Iya. Lanjut Bang. Ya, kita akan lihat penampilan berikutnya dari nomor undian 04 dari Sanggar Abang. Sanggar Abang udah siap? Ya, kalau udah siap, kita berikan tepuk tangan yang meriah untuk Sanggar Abang. Ini orang tuanya mana nih? Oh, ada. Ada tulisan pribadi. Tadi pingsan tau. Seperti Bang. Waduh, lakalam. Gol ladang masuk kampung orang gedumbrang-gedumbreng. Sebab itu yang diajar di dalam kitab. Ini saya kagak tahu masuk kampung sini kudu pakai adab. Jadi abang yang punya kampung sini. Saya Bang yang punya di kampung. Mohon maaf Bang sebelumnya. Kalau kita rombongan kemari pagi-pagi gini hari udah bikin hati saudara-saudara pada jadi kagak enak. Sebelumnya Bang, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, kalau sama orang tua kita kudu berbakti. Kalau disuruh jangan ditunda-tunda. Ayo yang rombongan udah niat datang kemari, mohon diterima dengan lapang dada. Waduh. Jadi abang datang kemari satu rombongan udah niat Bang. Betul Bang, yang namanya niat dari musim panas ketemu musim hujan, ketemu musim panas lagi. Bang Pitung udah niat mau kemana? Bang? Waduh, beneran niat. Bang, emang bener kalau orang tua jangan tunda. Mentak kita. Kalau emang di satu rombongan pengen diterima dengan lapang dada, saya pengen tahu dulu maksud dan tujuannya. Jadi abang belum tahu nih maksud dan tujuan kita kemari. Saya kagak tahu kali dia mau nganterin wisuda kemari. Dengar nih Bang, kalau abang sholat malam kepada Allah kita berserah diri. Kalau bukan lantaran Bo Aisyah yang ada di dalam, ayah sama rombongan kagak bakalan datang kemari. Lantaran Bo Aisyah datang kemari jauh-jauh. Lantaran duren montong Bang. Emang dari Roblong kagak ada lagi perempuan? Waduh. Jauh-jauh ke Bekasi kemari gara-gara duren montong. Bang, kalau abang sholat malam jangan ngerasa kerusuk. Kalau abang pengen masuk ke dalam, saya tak pengen tahu dulu syarat-syaratnya. Jadi kalau pengen dapetin perawan di sini, masuk sini, kudu harus penuhin persyaratannya Bang. Ada syaratnya Bang. Kalau boleh tahu apa aja tuh Bang persyaratannya? Bang pengen tahu syaratnya? Boleh Bang. Bang, kalau abang pengen sembahyang, jangan lupa ambil air wudhu. Pasang kuping di satu rombongan biar terang. Nih adepin dulu jawara palang pintu. Bang, kucing kurus makannya ikan asin. Untuk ikan asin dapatnya boleh nyolong. Ayo jalanin jurus tulung perhatiin. Kenalin ini cingkrik dari Rawa Belong. Nih Bang, jawaranya Po Aisyah kecil bukan sembarang kecil. Biar kecil-kecil begini kemarin satu kampung pergi ke puncak naik bis masuk jurang. Waduh. Dia doang yang selamat. Sakti Bang. Dia nggak ngikut. Nah, pantesan kagak ngikut. Orang bangunnya kesiangan susah juga bangunnya dia. Ya, oh. Bang, ini latarnya. Tuh bang, gimana? Jadi persyaratannya kudu jatuhin palang pintu. Jatuhin palang pintunya bang. Eh bang, orang tua kudu dibantu, jangan pernah kita nyusahin. Kalau emang persyaratannya kudu jatuhin palang pintu, nih jagoan-jagoan Bang Pitung nih bakalan robohin. Bang, keluar jangan dihitung. Baca rawi keluar. Kayak malu sama arwah Bang Pitung. Kalau anak Betawi kagak bisa ngaji sama main pukulan. Cukup bang, ini anaknya. Ntar babinya. Babanya mancing kali gak ada. Bang, mana lagi jagoannya? Mari saya takut. Saya bang, jago aja. Ada kecil malah lawan. Mata kecil cabai rawit bang. Bang, percuma abang pakai kain. Kalau kagak dipakai bakal kebayang. Betul bang. Abang hadapin aja jangan main. Iya. Ntar nyawa abang kayak bikin layang. Eh abang mau bisa kabur ya. Ini kain bukan sembarang kain, kain dipakai buat jumatan. Saya bukannya mau main-main, abang bergerak dikit khusus abang bakal berantakan. Barang aja nih kalau ada yang coba. Abang sakti. Ya, buru-buru ya bang, mau ke rumah sakit. Bang, baju biru, tanah biru. Betul. Udah sebulan abang abang pernah ganti. Ya. Abang di sana banyak guru, banyak ilmu. Abang simpan air mati. Eh bang, urusan mati Allah punya kuasa, istighfar. Eh pesan. Jangan Betul. di hari kalah menang ukuran biasa, yang penting kita jalin silaturahmi. Dari tadi aja bang kita masih di sini. Betul bang. Kita ngebohongin aja. Jangan abang. Betul, eh, Bang. Bohongin kagak lurus. Iya bang, palang pintu berkelahi bukan sebagai simbol jago-jago. Palang pintu di sini sebagai simbol bahwasanya calon pengantin laki udah siap dunianya. Oh gitu bang. Iya. Jadi untuk mempersiapkan dunianya nih. Benar, aktualisasinya melalui palang pintu ya ini berkelahi buat ngejagain anak bininya nanti. Waduh. Orang kaya abang ambil. Jangan kan dorong, anak abang besok saya ambil. Bukan orang bang. Jagoan-jagoan abang udah pada tas semua, Bang. Jadi kita rombongan udah pada boleh masuk. Aja. Matiin. Syarat pertama emang abang udah turutin, tapi masih ada syarat yang kedua. Masih banyak persyaratan lagi nih, Bang. Ada syaratnya lagi, Bang. Saya udah kayak sidang skripsi aja nih, banyak persyaratan. Banyak. Jadi, Bang, rukun Islam yang kelima ibadah haji. Kalau kita mampu, kita kudu laksanain. Kalau emang persyaratannya kudu bisa ngaji. Nih, lagu Sike abang mau kita bawain. Salam salam assalamualaikum ya ayyuhal hadirun innana min ayadil ikhwan نتبع هذا العروس نتبع هذا العروس من عادة جاكرتا وبتاوي يا نيل يا Bang, persyaratan yang pertama untuk dunia yaitu silat. Yang kedua, ngaji nih, Bang. Abang udah dengar sendiri suaranya adem tentrem di hati, Bang. Jadi gimana nih, Bang? Baiklah, Bang. Kalau begini caranya, saya nggak bisa ngomong panjang-panjang. Saya cuma bisa bilang yang namanya perempuan kudu tutup aurat, sebab itu sebuah kehormatan. Kalau saya laki perempuan udah seakhirat, jangan lama-lama, Bang. Akhirnya kita bebasanan. Ahlan wa sahlan, Bang. Baik, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, wabarakatuh. Kami dari Sabang mengucapkan terima kasih baik dan terima kasih juga kepada yang menyelenggarakan hajatan Betawi yang ketiga. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tepuk tangan buat hajatan Betawi yang ketiga. Gua mah cuman prospek sama ini doang nih. Nih, turun di depan lu, depan lu. Orang-orang pada ngeliatin lu pada bingung. Gua tahu kenapa tangan lu ini terus sini, coba lu lepas dah, lu lepas. Ya jatuh. Iya, lu tadi megangin ini aja, gua tahu. Iya, ya, ini. Iya, deh tadi lu begini aja. Ini jatuh apa? Wah, dia udah nyuri apa bingung ngeliatin ini dari tadi. Ya, hebat ya. Iya. Dari mana? Srengseng. Srengseng mana? Bangan. Nama siapa nama? Nama lu siapa? Mak. Ya, jangan monyong-monyong menyinggung gua lu. Nggak siapa? Siapa nama lu? Patan. Patan. Panitia, tolong ini Patan dari Srengseng keringetnya banyak banget, ambilin kanebo. Biar berkah acara ini tadi, diem aja sepi, tepuk tangannya buat hajatan ketiga Betawi. Bang, teknisi depan gue tahu rokok lu gue kasih. Tolong gue kasih delay dikit, biar suara gue basah dikit. Bang, sih teknisi ya. Ya, biar ada enakan dikit. Ya, taruh dikit, biar enak suara gue. Bu, sehat? Sehat, Bu? Sehat, Bu? Ya kalau nggak sehat mah nggak datang kemari. Iya, tadi juga pengantin ada yang celeng, pingsan, emang satu perih, hawa pikiran. Nah, ini rada enak nih, ya. Alhamdulillah kita bisa ketemu lagi nih sama Cablak, bintang sinetron Ikatan Kangkung. Jadi bisa taruh di situ. Apa gue ngilang lagi di sini? Sekali lagi, saya minta tepuk tangan buat hajatan Betawi ketiga karena ini adalah salah satu momentum. Apalagi Indonesia sekarang kalau kata Bang Aden bilang lagi digandrung-gandrungin, kalau budaya kita bakal dicolong sama orang. Siapa lagi kalau bukan kita yang menjaga budaya kita? Tepuk tangan buat Profesor Dailami. Dari tadi pada melongo aja. Udah pada madang belum? Belum, Bang, belum. Saya bukan nanya abang kono. Ibu-ibu udah pada makan? Kurang keras udah makan? Sama, saya juga mau ibu doang. Mau minta sama siapa? Lagi bingung makan tukang dagang. Dan kali ini saya hadirkan peserta selanjutnya. Sini dong, sinian dong. Ya, bisa berdiri Pak Haji? Masih gini modelnya ya? Ya, kita ada gambar dong. Iya. Gantengan siapa, Bang? Hah? Gantengan siapa? Gantengan begini, soalnya Oh, muka iya. saya nggak kelihatan. Kalau begini jelek saya tuh. Ayo jadi kelelep kalau ada Bang Cablak. Kelelep. Ya, terima kasih Dewan Juri yang terhormat. Ini Dewan Jurinya yang ganteng, yang ganteng. Nah ini atau lagi Bapak Haji, sehat Bapak Haji. Wih, Bapak Haji. Bapak Haji, sehat Serius, Haji. Bang, lagi serius. Sehat Bapak Haji ya. Ya, Bapak Haji lagi nyatetin wae. Iya, lagi WA nih Bapak Haji ya. Ininya Bapak lu di rumah beras habis. Tenang ya. Pokoknya hari ini dan nanti juga ada penampilan, ada door prize, door prize. Jadi ibu-ibu yang punya kupon tolong dipegang jangan sampai hilang. Nanti bakal saya bacain. Apabila 3 kali dipanggil tidak mendengar, dinyatakan budek ya. Kita panggil selanjutnya peserta yang selanjutnya itu adalah Batavia, Sanggar Batavia. Tepuk tangannya, tepuk tangan, ada semangat buat kita semuanya. Tepuk tangan. Iya dong. Allahumma salli wa sallim. Allahumma salli wa sallim. وزد عليم ونعم وتفضل وبارك بجلالك وكمالك على سيد العباد وأشرف الربان سعد العرب والعجم وإمام الطيبة والحرام وترجمان بن سيد الكرام ومن بعد العلم والعلم والحكمة والحكام ابن القاسم ابن القاسم سيدنا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم جوز فيها رب جوز فيها رب جوز فيها رب وكرامة وتنبا ورضوانه ومحبته وبرا وسلم رضي الله تبارك وتعالى عن ذوي الفكر العلي والقدر سادتنا وأئمتنا وموالينا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي الحسن ثم الحسين وبقية الصحابة وقرابتي لرسول. صلى الله عليه وعليه أجمعين والحمد لله رب العالمين. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Adik tamu, adik kabar apa bang? Kabarnya baik bang. Maaf bang, saya mau numpang tanya bang. Apa bener nih rumah Haji Sopiani yang punya anak perawan namanya Ipe? Bener kagak salah bang. Di sini rumahnya Haji Sopiani yang punya anak perawan namanya Ipe. Tapi teman-temannya saya belum kenal bang. Abang siapa? Abang dari mana? Apa maksud abang datang kemari bawa rombongan segala? Benar kata abang, kita emang belum saling kenal. Saya dari keluarganya Ekal bang. Saya datang nggak jauh dari Kebon Baru Tebet. Jauh. Emang maksud tujuan saya ini abang belum tahu? Bang, saya nanya lantaran apa saya belum tahu bang. Karena saya belum kasih tahu. Kalau saya belum kasih tahu, abang udah tahu, berarti abang so tahu. Waduh. Nah, sekarang saya kasih tahu biar semuanya pada tahu. Bang Payah matang beli borongan, belinya di kote buat gegawat. Saya datang beserta rombongan, mau minta Haji Sopiani punya anak perawan. Oh, jadi abang datang kemari bawa rombongan banyak, mau minta perawannya Haji Sopiani bang? Lah benar bang. Bang, burung nuri di atas awan terbang tinggi susah ditangkap. Datang kemari mau minta anak perawan, emang di kampung abang kagak ada perempuan cakep? Loh, abang bisa aja. Bang, burung terbang jangan ditangkap biar bernyanyi di atas dahan. Di kampung saya nih bang, banyak perempuan cakep. Cuman si Eka udah nggak tahan. Wah, maksudnya kagak tahan apa nih bang? Saya kagak ngerti bang. Abang kayak nggak pernah muda aja. Bang, patung pancoran adanya di Tebet, Tebet dulunya banyak pohon aren. Lame pacaran, si Eka udah ngebet, pengen buru-buru nggak boleh duren. Oh, berarti si Eka pengen kawin. Nah, bener bang. Bang, mobil kontainer isinya kain lewat Cilincing macetin arus. Kalau bener si Eka pengen kawin, emang kencingnya udah lurus? Enggak. Abang kire-kire dong, masa saya mau perhatiin Eka kencing? Maksudnya apa bang? Jangan mare dulu bang. Maksudnya kencing kiasan orang Betawi bang. Yang artinya apa? Yang artinya siapa si Eka udah siap buat berumah tangga? Masalah siap. Masalah siap bang. Bang, beli kain dimakan rakyat, belinya malam di pasar Citep. Soal kawin, si Eka udah siap. Lah tiap malam tidurnya tengkurap. Nah sekarang saya mau tanya nama anak perawan Haji Sopiani, apa yang udah siap juga? Oh pakai ditanya juga bang? Lah ditanya. Bang, kalau mau makan kita ke dapur ada sayur bayam sambelnya kentang. Anak perawannya Haji Sopiani udah siap tempur. Niat tiap malam tidurnya celentang. Nah, jarang. Cocok kalau gitu bang. Bang, orang Arab pulang ke Arab pakai celani digantikan. Di sono siap, di sini siap. Gimana kalau langsung kita nikahin? Wah, nggak bisa segampang itu ya. Bang, beli semangka di pasar Mampang beli 10 berat bawahnya. Perkara ini ke itu soal gampang. Emang abang udah tahu syarat-syaratnya? Oh, jadi ada syaratnya, Be. Iya jelas, ada bang. Ini si Ipe anak kesayangannya Haji Sopiani bang. Dari kecil digedein di sekolah. Masa abang minta main kasih-kasih aja? Tuh, emangnya koran bekas? Saya khawatir bang, kayak tetangga saya bang. Punya anak perawan cakep, motor orang minta main kasih-kasih aja. Akhirnya sekarang nyesel bagaimana maksudnya bang? Bagaimana nggak nyesel bang? Bang, jalan buntu menuju taman belum bisa lewat. sekarang di tembok, punya mantu ternyata preman, duit seorang bang dibuat mabok. Ya, itu mah keterlaluan bang. Kalau si Ekal nih bang, jaminannya saya. Iya. Lagi juga kunci gembok, kunci bergantung, lame-lame bisa berbicara. Orang tukang mabuk kagak tuh, rugi. Apa dia? Ada syaratnya bang. Itu sih kalau abang sanggup, kalau abang kagak 2-3 hari, abang kalian kemari saya tungguin. Lanjut, anak lanjut bang, saya nggak bakalan mundur. Tolong kasih tahu syaratnya, biar kita sama-sama enak. Oh jadi abang pengen tahu syaratnya? Lah kudu bang. Ini bang syaratnya bang. Oh lu tahu? Lu kasih tahu nih. Ini bang syaratnya. Bang burung hantu terbang di gelap kuliteh, terbang layang mencari makan. Bapak Haji cari mantu, kagak pandang hati, asal rajin sembahyang, punya banyak kontrakan. Ya, itu syaratnya bener bang. Itu salah bang. Nih yang bener dengerin bang. Apa itu bang? Bang dari rumah mau pergi ke taman sih nggak bisa keluar. Syarat pertama bang mesti sih iman. Harga mati bang nggak bisa ditawar-tawar. Nah, kalau yang ini kita setuju nih be. Kita kan mesti begitu bang. Kita ini orang muslim. Apalagi nih abang-abang saya dengar orang Betawi bang. Yang namanya orang Betawi urung-urung yang lain agami bang nomor satu. Bang duku dari Palembang duku muda boleh orang kasih. Beda suku masih bisa kita bang timbang-timbang agama beda. Nggak ada bang toleransi. Ya. Gimana bang? Main boleh, main di taman. Main boleh bang beramai-ramai. Boleh satu beramai-ramai bang. Boleh satu beramai-ramai. Alhamdulillah kita siman. Kalau gitu abang sama rombongan saya terima. Masuk aja gampang aja. Mau kemana? Tadi katanya diterima bang, makanya saya masuk bang. Diterima belum tentu suruh masuk bang. Itu kan baru syarat pertama, udah pasti udah syarat kedua dan syarat ketiga. Ini abang-abang pada kagak sekolah kali. Ya sekolah mana yang gua lewatin? Apa syarat keduanya bang? Oh jadi abang pengen tahu juga syarat kedua bang? Iya bang. Bang pakai sepatu pergi jalan-jalan ame keluarga ke taman mini. Bapak Adi Sopiani cari mantu yang bisa main pukulan biar bisa ngejaga kalau udah punya bini. Oh masalah itu abang gak usah khawatir. Abang orang Betawi, saya juga bang orang Betawi. Yang namanya orang Betawi selangke dolangke udah pasti bang punya mainan. Bang punya tanda tanamin sawi, badan basah habis mencangkul. Belum sempurna yang orang Betawi, kau kagak bisa main pukul. Oh jadi abang orang Betawi. Bang dari Sentul ke Tanah Abang beli kain saten dipotongnya lurus. Kalau betul kata abang saya minta pengantin buka sejurus dua jurus. Sini. Lu buka. Bang, pengantin udah rapi, masa disuruh buka jurus? Di mana-mana yang pengantin udah pasti rapi, yang jember kan abang. Bang, abang mau tahu bang resikonya kalau pengantin sampai buka jurus? Apa resikonya? Bang ke Pejaten jalanin lurus, pulang makan nasi rames. Kalau pengantin sampai buka jurus, saya tak lemes. Oh, khawatir bang. Nih biasanya bang. Oh jadi lu? Bang tukang minta-minta mau kaleng, salah jalan bikin cebur sumur. Minta abang-abang yang pada meleng, kalau meleng nyesel seumur umur. Kita pelototin. Pelototin bang. Ya, jangan main-main tadi nyontek. Cakep juga bang mainannya. Cakep bang. Bang kalau sakit makannya bubur, udah sehat boleh makan jengkol. Bang, saya sedikit tak kabur, itu milik saya yang paling pol. Wow, bonggolnya segitu, ujungnya segimana bang? Abang pengen tahu? Pengen tahu bang. Bang beli jamu dibawa pulang, jamu Cina terkena lampu. Dia punya ilmu bisa ngilang, tapi syaratnya apa bang? Kalau lagi mati lampu. Wah, anak kecil juga bisa. Jadi bagaimana bang? Tentu kan baru kulitnya bang, yang saya butuh isinya bang. Maksudnya bang? Bang beli labu, beli yang utuh, pilih yang matang, jangan yang busuk. Kalau abang bisa rubuhin saya punya palang pintu, pengantin yang datang saya persilakan masuk. Wah, saya jadi mesti ngerubuhin palang pintu abang. Iya bang. Mana palang pintu abang yang mesti saya rubuhin? Ini bang, dia duluan bang. Oh jadi dia jalan abang. Bang dulu rawe sekarang. Bang dulu bang bu. Bang dulu rawe tempatnya angker, sekarang rawe tempat pemancingan. Abang kalau jawara jawara yang keker, jangan bawa orang cacingan. Begitu bang. Bang jalan lurus, jalan berpasir, banyak ranting di pinggir jalan. Badan saya kurus, banyak yang naksir. Ayo ting-ting aja yang kenalan. Oh, ayo keriting gue percaya. Weh. Baik-baik, ah, gue sini dikit. Ya, jangan dipisahin. Hebat juga nih, kecil-kecil nih. Wah, untung lo loncat, kalau nggak buntung kaki lo. Iya, yang ngomong saya lu siapa? Lu sini. Ya. Jangan. Utangnya banyak di warung. Jangan. Tukang utang diajak main. Aduh. Mana lagi jawara bang yang seseru gue? Saya bang. Bang dulu bagus, sekarang pelaron plastik di bawah ringan. Dia boleh rebut, saya belum kenal ini. Si Jabrik belum ada tandingan. Oh jangan ada tandingan bang. Belum bang. Nih bang tandingannya bang. Bang beli kelapa gading. Tolong pilihin yang baru dipetik. Sekarang abang saya tanding-tanding. Ntar saya masukin dalam plastik. Ya. Ngomongkan lu. Nah, tuh Lah. Wah, gua kata mau ngelawan. Dia melawan lagi. Jangan girang dulu bang. Nah ada abangnya. Oh jadi abang pengen turun juga, abangnya? Bang, pergi ke seberang, kita naik getek nggak ada, kita mesti berenang. Dia emang imunnya cetek, wajarnya kalau abang menang. Bang, pergi ke seberang, kita berenang. Gua limu di atas tikar. Terang aja bang, saya menang. Ilmunya udah saya takar. Bang. Bang. Saya lupa bang ini. Banyak orang pantun pakai lupe. Nggak apa-apa kalau kata guru saya, jangan lupa anak dituntun kalau liwat jembatan layang. Nggak apa-apa, lupa ame pantun tapi jangan lupa ame sembahyang. Ikutin. Naik perahu di banjir kanal, lame-lame, perahunya miring. Abang belum tahu. Nih jawara terkenal. Kalau di rumah tukang cuci piring. Terus sekarang saya inget dah. Bang, lihat bang, baju merah, celananya merah, kayak rubat gue orang beliin. Abang jawara, saya juga jawara. Yang mana yang paling hebat? Yuk kita buktiin. Jadi abang perlu bukti. Iya. Di lantaran orang banyak nih. Bang, baju hitam, celana hitam, belinya di pasar Perancis. Abang tukang berantem, saya juga bang tukang berantem. Jangan berhenti sebelum lebaran haji. Kelamaan. Aman, lebaran aja udah lewat. Nah, kayaknya kalau kagak masuk gue siap badal ini kayaknya nih. Roman-romannya keteter. Hah? Roman juga? Masih sanggup juga. Wah. Ya, aduh, dibanting dua kali. Wah. Kayaknya beneran gue badalin nih. Tenang dulu, ini masih ada goloknya. Oh, pakai golok. Jangan seneng dulu, Bang. Ya, goloknya diketekin tuh, lihat. Ini jarang-jarang, Bang. Golok sama kain. Iya nih. Asli mainan dari Kebon Baru, Bang. Ada. Gimana? Ada pesan terakhir gak? Ada, Bang. Apa pesan terakhirnya? Pohon pepaya di pinggir sumur, jangan biarin batangnya patah. Kalau sampai saya nggak ada umur, tolong kuburin saya di makam pahlawan Kalibata. Ya, abang siapa? KTP-nya musiman. Gimana bang? Jawara abang udah pada rubuh. Apa saya boleh masuk bang? Baik deh bang, saya akuin jawara abang pada hebat-hebat. Tapi satu lagi deh bang syaratnya bang. Apa itu bang? Bang ke tanah abang beli ken rubat ken ketukur ama cap manggih. Silat saya akuin abang-abang emang hebat. Tapi saya mau denger abang bunyi lagu sike. Bang, kue putu talam biasa dibeli di pinggir jalan. Kita kudu ngaku orang Islam bisa ngaji bisa main pukulan. Selam salam, assalamualaikum ya ayyuhal hadirun. إننا من جمعية هذا العروس، نتبع هذا العروس، نتبع هذا العروس التي يتسم بالمحبوبة ومحبوبته التي يتسم به. يا ربي صلوا عليه. Gimana bang, lagu Sike udah saya bayar bang. Baik deh bang, semua syarat udah terpenuhi. Bang beli buah borongan banyak yang busuk, beli di pasar minggu buat arisan. Abang berserta rombongan, saya persilakan masuk, udah ditunggu sama calon besan. Alhamdulillah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya dari Sanggar Batavia Gerak Pusaka mengucapkan banyak-banyak terima kasih terutama kepada Bapak Profesor Dr. Haji Dailami Firdaus yang telah menyelenggarakan Hajatan Betawi 3. Semoga kedepannya makin sukses, makin jaya, makin besar semuanya. Pesan terakhir saya, beli dodol di pasar Ciawi pakai bungkusan pisang batu. Belum afdol ngaku orang Betawi kalau ngebesan kagak pakai palang pintu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Beli dodol ke Ciawi lewatnya lewat Sempora. Terus nggak afdol orang Betawi mau ngopi kopinya orang. Ya silakan. Padahal kalau pengen menang ting hitung gampang, lo tuker posisi sebelah sono jadi tamu pas menang lo. Ya ini buat siapa sih ini? Nah ini belakang nih, belakang. Ini ya, ini belakang nggak apa-apa buat panitia. Tepuk tangan sekali lagi, tepuk tangan. Ayo, tepuk tangan, tepuk tangan. Kan main lah. Barusan udah kita saksiin bersama-sama, itu adalah Sanggar Batavia. Ya, mudah-mudahan ini buat anak-anak bisa menjadi inspirasi. Ya, ini adalah budaya kita, ini adalah sejarah kita yang harus kita lestarikan dan kita kembangkan. Jadi kalau kata Bang Jahrudin bilang jangan dilestarikan doang, kudu dikembangin. Kalau dilestariin doang di situ doang, orang bisa kemana-mana. Wah gitu ya. Jadi Bapak ini di depan juga ada Dewan Juri, mohon izin Pak Haji, saya lupa namanya, Pak Haji, Bapak Haji Abdul. Ini dia juga buka Abdi Manaf ya. Mohon izin, mohon maaf Kiai. Haji Manaf Samei juga dengar-dengar buka sanggar Haji ya. Nah ini buat ibu-ibu yang pengen belajar nari Betawi ame palang pintu, belajar nih sama Bapak Haji nih. Tepuk tangan dong, gratis ya, yang bayar emak sama bapaknya ya. Ya Ya kan dia ngajarin perlu ngopi. Itu bagaimana be gitu mah. Baik, kita tinggalin. Yang jelas hari ini lestarikan budaya dan adat istiadat Betawi. Kalau kita makan mie di Rebujan jangan sampai merekah. Banyak silaturahmi, insya Allah orang Betawi hidupnya tambah barokah. Amin. Kita sambut selanjutnya. Inilah dia dari Sanggar Setia Mekah. Tepuk tangan buat Hajatan Betawi ketiga. Nomornya nomor 6. Ya, nomor 6. Allahumma wa sallim. Allahumma salli wa sallim wa zid wa adim wa an'im wa tafaddal wa barik بجلالك وكمالك على زين عبرك وأشرف عبادك أشعث العرب والعجم وإمام الطيبة والحرم والترجمان بلسان القدم ومنبع العلم والحلم والحكمة والحكم أبي القاسم سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وذخرنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. زده شرفا يا رب، زده شرفا يا رب، زده شرفا يا رب، وكرما وتعظيما ورفعة ومحبة وبرا، ورضي الله تبارك وتعالى ذوي الفخر العلي والقدر الجليل، سادتنا وأئمتنا وموالنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، الحسن ثم الحسين، والبقية الصحابة الله أجمعين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما، والحمد لله رب العالمين. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ada tamu. Bang Serampang Serimping, Bang. Ketemu dalam selampe, Bang. Itu siapa, Bang, di samping? Saya, Bang, ame rombongan besan dari kampung Pulau Gebang baru pada sampai. Bang, yang saya tanyakan bukan rombongan besan, Bang. Iya. Itu siapa di samping Abang? Yang mana? Yang itu, Bang, yang mengkrelat-mengkrelat, Bang. Ini. Iya, Bang. Ini Raja Muda saya, Bang, penganten. Ini Raja Muda Abang. Benar. Pengantin ini, Bang. Benar. Waduh, siapa, Bang, namanya, Bang? Namanya Bang Aput, Bang. Waduh, ganteng juga, Bang. Oh, terang ganteng, Bang. Nasi belum matang namanya Aron. Kalau dimakan perut bisa sakit. Bang Aput ganteng kayak bintang sinetron sama Raffi Ahmad beda-beda dikit. Abang bisa aja, Bang. Bang, sebelumnya saya mau numpang tanya, Bang, takut salah alamat. Pepaya matang merah warnanya mau dimakan buang kulitnya. Saya datang, Bang, sama rombongan mau numpang tanya apa benar ya permainan Aisyah di sini tempat. Jadi Abang kemarin rombongan nyari rumahnya Neng Aisyah. Bang, ikan gabus, ikan rawe di Marunde banyak empangnya. Iya. Bagus Abang bertanya, di sini yang namanya Neng Aisyah ada tiga. Neng Aisyah ada tiga. Ada tiga, Bang. Yang Abang maksud Neng Aisyah anaknya siapa? Orang tuanya. Orang tuanya, Bang. Bang, yang saya maksud Neng Aisyah yang punya orang tua, Bapak Haji Rojali sama Ibu Haji Jamileh, benar kagak di sini tempatnya? Waduh, Bang, kalau itu sih Bang juragan saya, Bang. Oh, begitu. Iya, Bang. Jadi ayah kagak nyasar dalam kemari. Abang kagak nyasar dalam kemari, Bang. Alhamdulillah kalau gitu. Iya, Bang, Bang, kalau Abang makan buah kenari jangan ditelan biji-bijinya. Kalau Abang sama rombongan udah niat datang kemari, ayo pengen tahu apa yang maksud dan tujuannya. Oh, jadi Bang mau tahu apa yang maksud tujuan saya datang kemari? Saya mau tahu, Bang. Bang, kalau bukan bismillah pembukaan KT Rahman dan Rahim turut serta. Saya kemari ambil rombongan bawa kabar gembira, mau nganterin Bang Aput sama Neng Aisyah duduk menike. Oh, jadi Abang datang sama rombongan mau nganterin Bang Aput sama Neng Aisyah duduk menike, Bang. Benar. Bang beli semangke di pasar Mampang belinya 10 berat bawahnya. Iya. Perkara ini itu soal gampang. Apa Bang udah tahu, Bang, syarat-syaratnya? Oh, jadi ada syaratnya. Jelas ada syaratnya, Bang. Oh, Bang, masalah syarat buat Raja Muda saya, Bang, ibarat kata buah medek di pasar Cikini, ambil nanas tolong kupasin. Iya. Kalau buat Raja Muda saya, Bang Aput yang ganteng begini, Abang minta syarat Tugu Monas sanggup saya bisa bawain. Abang kuat banget bawa Monas. Abang panggul diri. Waduh, saya kira Abang mau bawa. Jadi apa, Bang, syaratnya? Jadi Abang mau tahu, Bang, syaratnya, Bang? Iya, saya Bang, dari rumah mau pergi ke taman, rumahnya terkunci, kagak bisa keluar. Iya. Syarat pertama, Bang, musisi iman harga mati kagak bisa, Bang, ditawar-tawar. Oh, begitu. Iya, Bang. Oh. Apalagi nih kita orang muslim, Bang, kurung-kurung yang lain agama itu nomor satu, Bang. Benar. Wah, duku dari Palembang, duku muda mulai orang kasih. Beda suku masih bisa kita timbang-timbang. Agama beda, kagak ada, Bang, toleransi. Wow, cakep kalau begitu mah, Bang. Iya, Bang. Bang, masalah seiman, Bang Aput sama keluarga insya Allah 100 muslim, Bang. Waduh, cakep ini, Bang. Jadi begini, Bang, main boleh main di taman. Boleh satu, Bang, berame-rame. Alhamdulillah kita seiman. Abang serombongan saya terima. Gampang aja ya masuk. Hah? Tapi, Bang, Apa lagi? itu kan baru syarat yang pertama, Bang. Ustaz, udah pasti ada syarat yang kedua dan ketiga nih, Bang. Apa syarat keduanya, Bang? Jadi Abang mau tahu syarat keduanya, Bang? Saya mau tahu. Bang beli labu, pilih yang utuh, pilih yang matang, jangan yang busuk. Kalau Abang bisa bikin rumus, saya punya palang pintu. Bang Aput yang ganteng, saya persilakan masuk. Oh, jadi syaratnya kudu ngerubin palang pintu. Kudu ngerubin palang pintu, Bang. Sebagai simbol keberanian seorang laki-laki di Betawi yang siap berumah tangga, aktualisasi melalui perkelahian. Iya, Bang. Buka palang pintu dulu. Buka palang pintu, Bang. Bang, kalau masalah itu abang gak usah khawatir. Iya. Bintang sawan awan ayah hitungin 1001. Berapa banyak abang punya jagoan? Nih jago-jago dari kampung Pulau Gebang yang bakal ngadepin satu persatu. Waduh. Jadi mana palang pintu abang? Abang mau tahu palang pintu saya, Bang? Saya mau tahu. Nih, Bang, palang pintu saya, Bang. Ini palang pintu abang. Iya. Baju hijau celana hijau. Iya. Ini jawara apa ojek online? Coba abang bisa aja, Bang. Saya mau ngiat mainannya, Bang. Eh bang, gua kapal ditusuk berarti naik perahu terus jalan. Iya. Udah banyak gua pada mati. Nih lihat nih pukulan. Wah, coba saya mau ngiat, Bang, mainannya. Tuh, Bang. Jawara nih, Bang. Lah iya, Bang. Tipis amat kita sudah. Eh, wah, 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 ilah ilah. Ya, oh, wah, eh, wah. Cakep juga. Udah, Bang, dikit aja nanti nyontek abang. Bang, kalau abang punya palang pintu, saya bawa anak kuncinya. Iya, Bang. Rojali, Cakep namanya Rojali nih, Bang. Rojali, rokok jarang beli. Jali, ente tunjukin mainan ente. Bang, punya tanah-tanah sawit baju basah habis mencakul. Belum sempurna jadi anak Betawi. Kalau nggak bisa ngaji, sama main pukul. Oh, gitu, Bang. Lihat, Bang. Iya, Bang. Lihat, Bang, mainannya, Bang. Eh, oh, pelan-pelan, Bang. Eh, awas. Tuh. Eh, Awas. Udah dikit aja bang. Oh, bukannya sombong apalagi kita kabur. Iya, Pak. Semenjak dia jago silat nih bang, pecinya kalau abang buka 13 jahitan. Oh kena bacok dia. Di ban genteng. Dari bangunan kayaknya bang. Bang, jadi mana palang pintu yang mesti dirubuhin bang? Jadi mau palang pintu saya duluan bang. Saya mau tahu. Ini bang palang pintu saya bang. Ini palang pintu abang? Nah iya. Rahmat, lurusin. Oh jadi abang jawara nih? Iya bang. Oh bang, saya mau nanya sama abang. Nanya apa? Abang ada sale bawa jawara? Ada sale bang. Bang kaki berdarah kena beling, tukang pacul bawa, tukang pacul pergi bareng-bareng. Abang punya jawara namanya keling, itu kayak pukul apa tukang larang? Aduh abang bisa aja bang. Jawara bang gelap banget habis maghrib. Makasih bang. Bang jalan-jalan ke Cikini, ambil cinta di atas meja. Nih kenalin nama gua jadi kembaran Aldebaran ikatan cinta. Wah, kembaran Aldebaran. Aldebaran cebrik amat. Banget Aldebaran. Bang jadi gua mau nanya lu mau ngapain datang kemari? Oh jadi abang mau tahu saya mau ngapain datang kemari? Iya bang. Nganterin Raden Muda duduk di pelaminan. Oh jadi abang udah di pelaminan? Iya. Bang, dan semudah itu bang. Maksudnya? Bang beli boboran banyak yang busuk, kali malam banyak batunya. Kalau abang ada rombongan baru masuk, abang kudu beli dua ya bang pintunya. Waduh, andai kata Raja Muda saya nggak bisa ngedobrak abang palang pintunya. Maaf, maaf, abang, abang rumah gede, abang nggak bilik. Lu kudu cabutin paku-pakunya. Mending dari sekarang lu mau balik, kalau belum saya dobrak ke palang pintunya. Bodoh jauh dari Pulau Gebang mau disuruh pulang. Lawan nih bang, bang saya kalau udah maju ke depan, pantang setapak, ayo mundur ke belakang. Kenalin saya anak Betawi, musuh pantang ayo cari kalau ada pantangan ayo lari kalau ente jual pantang ayo tawar udah pasti langsung ayo beli. Orang kaya dia bang. Wah, tadi ente bilang apa? Rumah gedong atau milik? Alang-alang tumbuh di rawa. Daripada satu rombongan yang mau balik, ningalnya pulang tanpa nyawa. Oh, bayarannya gede. Katakan hitam kalau putih, katakan putih. Abang tukang berantem, saya tukang berantem, jangan pedis boleh mati. Oh, pelan-pelan, awas. Ah, jangan malu-maluin orang Pulau Gebang. Iya. Nah, sini ketemu. Jangan kesel, jawara keder. Ayo, pasang. Jangan malu-maluin orang Pulau Gebang. Kalau kalah bisa pulang lagi nih kita. Ayo, oh, awas. Oh, awas. Pelan-pelan bang. Jawara abang gesit banget nih kayak ikan betok. Iya. Awas. Awas. Wes pelan-pelan bang, awas. Nggak ada BPJS. Ya, ayo. Awas. Berantem temen ente itu. Jawara keder. Patok kali matanya bang ya? Iya, patok ayam. Ayo. Banyak makan lembing bang. Awas, tuh, awas pakai golok dia. Senjata Betawi nih bang, namanya golok bang. Iya. Awas, awas, sejanda bini lu bang. Awas tuh, golok diputar. Bentar lagi pala ente diputar. Awas, udah jangan. Laki yatim. Bang, bapaknya masih ada bang? Masih ada. Bagaimana bang? Romannya jawara bang udah joprak. Apa masih ada lagi bang? Entar dulu bang, abang jangan girang-girang dulu bang. Oh masih ada lagi? Masih ada lagi bang. Yang mana bang? Nih bang, jawara saya nih bang. Oh ini, waduh, triplek 5 cm nih. Lawan jali. Bang, dulu bambu sekarang peralon plastik di bawah jelinggan. Dia boleh rubuh, ayo belum, nih kenalin. Dijamin belum ada tandingan. Waduh. Jadi abang belum ada tandingannya? Wah sekarang saya bang tandingannya bang. Bang! Kenapa? Bang! Kenapa? Bang! Ya, udah gigi ompong, kumisan pantun pakai lupa. Tapi nggak apa-apa, kalau kata Ustadz aneh, jangan lupa anak dituntun kalau lewat jembatan layang. Kita nggak apa-apa lupa sama pantun, asal jangan lupa apa sembahyang. Cakep itu bang. Sekarang ente ikutin aneh. Bang, naik perahu di banjir kanal, pulangnya membeli keju. Abang belum tahu, nih jawara terkenal. Kalau di rumah, tukang cuci baju. Takut sama bininya. Saya juga lupa. Ayo terusin. Jadi abang belum ada tandingannya. Sekarang udah deh bang. Mana? Bang beli cabai, cabai gading. Jangan dipetik yang baru petik. Abang ntar saya gading-gading, saya masukin dalam kantong plastik kok. Ajar, Krik. Pelan-pelan, Bang. Eh? As, et. Et. As. Ya, segeblak mah udah keteter lu. Licin bang. Iya, Cin. Udah minggir. Bang Jali urusin dah. Iya, ente yang urusin aja. Barusan siapa yang jatuhin adik gua? Oh jadi abang yang kagak ada tandingannya. Eh bang nyari kecoa di alang-alang buat tempanan ikan patin. Abang berbuat dan jadi penghalang abang abang jahit. Jakarta abang Jawa dan udah kapetin air habisin. Pantunan abang terlalu sedikit, kedengeran kuping aneh terlalu sedikit. Abang kalau ngomong jangan diungkit-ungkit, bergerak sedikit, aneh kirim ke rumah sakit. Emang orang Papua masa tak gabung, katakan di atas batu. Cakep. Abang itu orang yang belagu, abang tonjok kayak. Boleh. Eh, Awas, Bang. Ya, buset. Belum siap. Siap jauh dari saya, Pak. Bagaimana? Oke, kita beli. Baik. Et, jangan malu-maluin, Bang. Penentuan ini. Et, awas. Et. Oh, sampai terbang Jawa Bang. Saking gurunya kali ya. Awas. Ya. Ya. Et. Et. Awas. Et. Oh, ulu. Awas. Et. Ah. Et. Oh, pelan-pelan, Bang. Et. Ah. Et. Wah. Ah, udah jangan. Udah. Terus. Eh, jangan, Bang. Nggak apa-apa. Eh, jangan. Ya, jangan. Kasihan. Iya, ada abang. Iya. Lu Masih sanggup? Masih sanggup. Oh. Maju bang. Eh bang. Sekarang gua bengkol. Oh, aduh, lawan. Tolong, Pak. Lawan, Bang. Et. Et, awas. Et, et. Iya, awas. Iya. Ya, iya, Bang. Punya ilmu kali. Yang namanya golok bisa terbang, Bang. Iya, et, awas. Et, Awas. Iya, awas. Waduh. Et, awas. Et. Eh. Bagaimana mau golok kabur? Lawan. Udah baca doa belum? Gue inget anak gue di rumah, Bang. Ente baca doa dulu. Orang Betawi kalau mau ngapa-ngapain baca doa dulu. Iya, benar, Bang. Ikutin saya. Angkat tangan ente. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana. Mati ngaji. Udah terusin. Lawan. Ayo. Belum makan kayaknya, Bang ya. Et. Penentuan, Bang. Awas. Et. Et. Hes. Awas. Et. Awas. Patahin, Bang. Ya, iya, Bang. Ayo. Tapi nggak pakai sendal, Bang. Bentar lagi emaknya kita ambil. Ayo. Apa, Bang? Bang, jauh dari saya masih sanggup, Bang. Awas. Et. Tuh, awas. Jangan. Ayo mau tanya, ada pesan terakhir kagak? Ada bang. Jalan-jalan ke Keramat Jati. Jangan lupa beli nanas. Kalau gini hari aja mati, lagu motor aja belum lunas. Jawara nyusahin. Suruh langsung motor, Bang ya. Iya. Motor saya juga belum Bagaimana, lunas, Bang. Bang? Ramane Jawara Abang dua-duanya pada rubuh, Bang. Apa masih ada lagi syaratnya, Bang? Entar dulu, Bang, masih ada satu lagi, Bang. Bang, ketane abang beli kain rubat kennya ketukar sama cap manggih. Silat saya akuin abang-abang emang hebat, tapi saya mau denger abang punya lagu sike. Oh, lagu sike. Iya, Bang. Bang, piting jepit kerang, kerang sembunyi lubang batu. Iya. Pasang kuping biar terang nih lagu sike buat ngebukain pintu. Selang sana Assalamualaikum ya ayyuhal hadirun. Wa antum syahidun hazal arus min adati Jakarta. Ya lila lila. يدين يا رب صل عليه. Bagaimana bang? Lagu Siki udah saya bayar bang. Iya bang, emang saya akuin bang, abang silat hebat. Ngaji juga abang merdu bang. Bang keluarga cuma bisa bilang beli buah borongan banyak yang busuk belinya di pasar minggu buat arisan. Abang berserta rombongan dipersilakan masuk. Udah ditunggu bang sama calon desa. Alhamdulillah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sekian penampilan dari sanggar kami, Sanggar Betawi Setia Mekar. Kurang lebihnya kami mohon maaf. Wabillahi taufiq hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ya, saya keluar pasti saya tangan. Tepuk tangan Anda buat penyemangat, terutama buat budaya Betawi, budaya Nusantara, budaya Indonesia. Dan buat para pengunjung juga yang mau lihat pameran lukisan, ada mushaf Al-Quran, terus ada arsitektur Betawi, pameran pendidikan ada di gedung sebelah. Dan yang kepengen nonton lomba festival film Betawi, ya ini karya anak Betawi, film pendek ada di gedung sebelah. Lomba pantun, lomba pantun besok ya. Dibiarin biar 3 hari di sini. Ya, lomba pantun sama lomba apa sih? Kosidah. Iya, roba ayah kosidah. Iya, kosidah. Jadi semuanya ada di sono. Nah, ini Bang Caplak nih. Ya. Kita takut ibu-ibu, abang-abang yang para datang kemarin lupa nih. Ya. Ada hadiah 5 juta Bang Caplak. Hadiah 5 juta. Itu kan ada foto Bang Perdi tuh yang diri. Ya. Itu foto bikin video 3 atau 2 menit. Ngomong dah gimana tanggapannya terhadap hajatan Betawi ketika ini Bang Caplak. Oh, jadi kita suruh ngeblok bagaimana? Nah, Iya. iya bangga. Persyaratannya mana itu di sampingnya ada tulisan persyaratan. Dret, bikin dah video kirim. Ya. Nanti ini ada hadiah 5 juta totalnya. Hadiah 5 juta rupiah. Luar biasa. Ngomongin abangnya bilangin abang Pocak ya Babe. Yuk. Ini sayang banget dah kemarin. Ini kan bisa kirim dari rumah. Tuh. Betul. Dan nanti juga kita bakal kocok door prize juga di banyak nih. Jadi buat teman-teman yang ada di mari, buat abang nenek cangcingnya Babe, ponakan semuanya, ya. Sambil kita nonton budaya, kita bisa belanja kuliner, bisa belanja fashion Betawi atau apa juga ada. Yang mau pada makan juga tinggal makan. Tinggal makan. Yang penting membayar. Bayar Bang Caplak. Terus lagi Bang Caplak, ya. Kalau emang ada anak empok, anak abang yang mohon maaf ya, yang bisa ngaji, yang pengen belajar ngaji, ya. Mungkin jago bahasa Arab, bisa bikin ini yang bisa diajarin, bikin kaligrafi. Oh, kaligrafi Al-Quran. Semuanya ada. Jadi mentor. Jadi apa sih hot apa yang bagus ya bisa tanya diajarin di sono juga. Betul. Kita ini udah siapin banget. Jadi siapin semuanya. Datang kemarin selain dunia akhirat pun dapat bercabang. Jadi lengkap banget ya, Bang Aden. Biar lengkap lagi, nyodah kita istirahat sholat zuhur dulu. Balik kemarin jam lagi. Balik lagi ntar jam 1. Diawali nama Bang Caplak mau bagi hadiah. Mau bagi motor deh. Nah, aku bagi motor. Yaudah, kita kembali jam 1 kita isoma dulu ya. Loh, perwakilan lomba palang pintu yang sanggar silakan hubungi panitia untuk mengambil konsumsi. Sekali lagi, perwakilan sanggar lomba palang pintu. Tolong menghubungi panitia untuk ngambil makan siangnya. Perwakilan Sanggar untuk lomba palang pintu, silakan menghubungi panitia Bang Acung yang.